Okay. Huwag po pa po, ma'am. Okay, forward ulit tayo, ma'am. Forward. Dalawa po, ma'am. Ay, madali lang po yung ligo, ma'am, yan. Sige, parang motor lang yan. Oh, yan. Very good. Oh, preno ha, preno. Sige, galing oh. ATV oh. Lupit oh. Oh, ikot ka, ikot. Sige. Galing oh. Oh, sige, kaya mo yan. Galing ah, sanay na sanay na. Pwede na, pwede na. Pwede na mag dirt bike. Ano sabi mo? Sabi. Lupit mag dirt bike oh. ATV. Kayang-kaya pala eh. Baka rat-ratin mo yan ha. Preno mo muna, preno. Ito yung mga kasabay mo. Oh, babanggain pa ako. Ikot naman. Okay na, dalawa na. Sir, kaya naman, sir. Ha? Kaya naman. Oo. Kuya, ka, kuya. Wait lang, kuya. Kukuha ka na.